menseng kaselehlie koarusie. Mwohn ei pahn patohwan patehng sapwellimen Kauno mahsen sarawi sang nan sapwellime Pwuhk Sarawi, I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn keipweni lap pahn kupwuren Kauno Samatail Koht, keipweni pahn kupwuren sapwellime keidi lapalap me wia weliepe nan sampah, ahpw mehlel Pohnpei sarawi wet, sapwellime erekiso ko, isonahnken ko, likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko. Wahu lap pahn kupwuren President en FSM, Kepina en wehin Pohnpei, Chief Justice, oh Speaker en Legislature oh iengomwi kan. Wahu tohrohr ong riei keidi en mwomwohdiso kan koaros. Wahu tohrohr, I pil men patohwan dokehki irail nohno kan, pwehki rahnwet, rahnen Sapad wet, katohrohralahr pwe sampah en ketin wauneki rahn en nohno oh riei souleng koaros. I pahn patohwan wadek sapwellimen Kauno mahsen sang nan Pwuhk Sarawi. E pahn kak sansal nan Lepin Padahk Audapan Akan, irelaud 31, iretikitik 10, patohla lel 31. Ahpw kaidehn ire koaros pahn patohwan wadek, ahpw ire malaulau kei sang nan irelaud wet. Me tepda ni iretikitik 10 e patohwan: Lih pwopwoud me keieu koahiek men, kesempwalasang takai kesempwal akan. Ahpw ia duwen eh nohn apwal en diar emen me duwehte met? Eh pwoud kin liki, eri, e sohte pahn semwehmwehla. Erein eh momour, lih menet kin wia mwahu ong eh pwoud, e sohte kin kansensuwediada. Lih menet kin soupsengki eh wiahda likou unen sihpw oh pil likoun linen. E kin wehwehki kesempwal en dipwisou kan me e kin wiahda, oh pil kin wia eh doadoahk nipwong. E kin kisikise me semwehmwe kan oh me anahne sawas akan. Eh pwoud ohl ndanda men, iei ih emen me lapalap en nan kahnimw. E kin kehlail oh waun, e sohte kin masak dahme pahn wiawi mwuhr. E lokaia me maledek oh kin diren loalokong. Ansou koaros lih menet me soupsek. E kin mwasamwasahn anahn akan en eh tungoal peneinei. Nah seri kan kin kasapahl kalahngan ong, oh eh pwoud pil kin kepikepinga. Pein ohlo ahpw kin nda, lih tohto me mwahu, ahpw kowe me keieu mwahusang irail koaros. Pohkomwokomw me widingan, oh lingan kin sohrala. Ahpw lih emen me kin lamwinki Kauno uhdahn pahn ndandala. Koaros en kapingkihong uwen me konehng ni eh wiewia kan. Me konehng lih menet en ndand mwahu mwohn mesen aramas koaros. Kauno en ketin kapaiada wadepen sapwellime mahsen. Oaralap en rahnwet mahsanih, Rahn en Nohno, Mother's Day. Iren Pwuhk Sarawi me kitail ketin mwahngihpenehr me sansal mwahu. Ahpw I men patohwan kapatahieng pein ei tungoal madamadau nin duwen ei patohwan kesempwalpen nohno men. Soahng siluh me I men patohwan tepkihda. Keieu, kitail en wauneki nohno kan pwehki duwen limpoak me re tungoalenki de sapwellimanki. Keriau, duwen sapwellime epwel pen peneinei, padahk oh penou me kin wia ong seri kan oh kakairada ni mour en souleng sang ni eh tungoal pwoson. Kesiluh, wasa koaros me nohno kin ketiket de patopato ie, a iei wasa me wia tehnpas de ihmw. Pwehki rahnwet e wia rahn en nohno, maing ko, a soahng tohto kitail kin sukuhlkihsang irail de padahngkihsang irail. Ehu me pid duwen kaweid oh eh tungoal kapakap de loulou. Nohno men nan eh tungoal kapakap patohwan, ma I kin koukousoan nan ihmw ehu me lingan, oh soangen dipwisou en ihmw koaros patoh loale, ahpw sohte limpoak rehi, eri, a I wia soun epwelpen ihmwo, ahpw kaidehn soun kou ihmw. Ma I pil kin kamwakele nan ihmwo pwehn mwakelekel, oh I pil kin waksi, polisi, pwehn melengeleng dipwisou kan me patoh loale, a I ahpw sohte ahneki limpoak, ei tungoal seri kan pahn patohwan duwen kamwakel, ahpw irail sohte pahn patohwan duwen Kauno. Maing ko, limpoak en nohno men kin limwiasang pilen mesen seri kan. Duwehte e kin limwiada pilen milik me udekdiong nan taht. Limpoak kin ieiang seri men ni eh ipwidi, limwadek, kerep, doudid, oh tapiada alu, oh kahluwalahng serio en uhtohr oh patehng me palan akan, oh wiahla aramas palan men, oh pil tungoalenkihda ehu peneinei. Limpoak iei kihen mour soutuk ong seri kan. Mwohn eh wiahla nohno men, pein ih patohwan inoukiong Kauno me pahn wia mehn kahlimangei mwahu mwohn eh tungoal seri, oh kakairada seri menet pwehn kak wiahla mouren souleng. Duwen nohno men, maing ko, soahng tohto uhdahn pahn wiawi, de e pahn wia. Panawih seri kan, kasukuhlihda, oh kakairada ong ni me mehlelo. Ia me mehlelo? Iei Krais. Eri me keieu kesempwal ong nohno men en patohwan tungoalenki de sapwellimaniki limpoak ong eh tungoal peneinei. I sohte patohwan ma mie nohno de nohno koaros kin wia met. Ele mie nohno me pil kin wia, ahpw iet me I men kalelapak de peidek. Mie nohno me komw ese de mwahngih, me kin kapakapki eh tungoal de sapwellime seri kan? I men patohwanda kisin koasoi kis de story. Mie nohno men de serepein men, serepein pwulopwul men, me adaneki Monica. Monica wia mehn Africa, oh e ipwidi nan wehin Africa, me ansou wet adaneki Algeria. Ni eh pwulopwul, maing ko, e patohwan alehda Krais oh wiahla souleng men. Eh tungoal nohno oh pahpa sohte patohwan patehng, oh sohte patohwan perenki duwen mour me patohwan alehiong ih ni eh aledahr Krais. Eh tungoal nohno pahpa ahpw patohwan kapwapwaudiong ih ohlen Rom men me adaneki Patricius. Patricius oh eh tungoal nohno wia aramas apwal riemen. Pwekida? Pwe ira sohte kin tungoalenki kanengamah oh ira sehse Krais. Ahpw sang ni kapakap, ngidingid en peinakapw Monica, elehiong eh tungoal werek Patricius oh eh tungoal nohno, e iangala eh tungoal pelien lamalam oh alehda Krais mwohnte tikitik en eh tungoal pwoud eh mehla de kepinsalehda. Ara tungoal pwutak silimen, riemen, maing ko, me peik, me mwahu, oh kin sewesewese ara tungoal nohno. Emen de kesilimen pwutako, very challenging, sapeik, sohte mwahu. Iei ihte Augustine. Eri sang ni en pil nohno Monica, e kin pil wia kapakap, maing ko, patohwan wai, patohwan powers of prayers. Menemenen kapakap. Pwutako wekila oh alehda Krais oh wiahla nanmwarkien Rom. Nohno men, maing ko, uhdahn pahn loalopwoat ong eh tungoal peneinei, ahpw mehlel eh tungoal werek oh eh tungoal seri kan. Nan ieias de momour en kitail aramas, mehlel mehn Pohnpei, influence en nohno kin inenen laud ong peneinei, ahpw mehlel seri kan. Komw sohte kak en sohte wehwehki en ihs tungoal seri meno, pwehki mour me pil, me patohloale de kin kasalehda, e kin sansalasang influence de motivate en eh tungoal nohno. Eri, nan rahn pwukat, maing ko, ma kin mie mehkot pwarada, mwekid kesempwal ehu, mwekid suwed ehu, a keieun kalelapak me kitail kin patohwan de mahsanih, a sapwellimen ih serio me wia mwekid suwed wet? Eri ni ansou me pasapengo sansal, me en nohno menet oh peneinei wo. Eri kitail pwiek wasao pwe kitail mwahngih de patohwan soangen mour da me peneinei wo kin ketiket loale de patpato loale. A ma mehkot mwahu kin pil pwarada de sansal sang seri men, a peideko de kalelapak, a ihs tungoal seri men? Eri a mwaren peneineio de nohno pahn sansal, a kitail mwahngih pwe Pohnpei met. Emenemen mwahngih de patohwan peneinei koaros de mouren peneinei koaros. Eri, ni mwaren serio de last name o e sansalehr eden peneinei wo, a kitail pil mwahngiher pwehki kitail patohwan duwen mouren peneinei. Eri maing ko, kaidehn I patohwanda pwe peneinei koaros tungoalenki mour me sohte mwahu. Ahpw dahme I songosong en patohwan, duwen influence en nohno men ong eh tungoal seri. Maing ko, ni pwoson en nohno oh pahpa, ni ansou me ira tungoalenkihda seri men, ira kin ketikihdo de patohwando nan imw sarawi. Pwe serio en ale kasarawien pepdais de kasarawien seri sang irail padre, deacon, de wahnpoaron kan, de pastor kan. Eri, kin mie inou ehu nanpwungen peneineio de nohno de pahpao ong Koht oh mwohn sapwellime sounkadehde kan. Oh iet me inowo ketihtihki. Me I pahn wia mehn kahlimangih mwahu men mwohn serio oh kakairada serio pwehn wiahla souleng ehu rahn de sounpapah Kauno men. Maing ko, ma mie nohno nan Pohnpei de peneinei, pahpa nohno nan Pohnpei, me sohte kin kapwaiada inou wet me ira wiahiong Kauno oh mwohn sapwellime sounkadehde kan, a kitail koaros mwahngih me Pwuhk Sarawi pil mahsanih me dipen Sahm oh Ihn e sohte pahn kohieng ei tungoal sidohsa kapw pahn accident, de at tungoal ihmw kapw pahn lulud. A Pwuhk Sarawi mahsanih e pahn kohieng rehn seri. Eri kaidehn ih me kitail kupwurki wia. Eri, emenemen de ehuehu peneinei de emenemen nohno en kasawiada pein ih. Ia mwomwe? E kapwaiada inou wet me wiahiong Kauno oh mwohn sapwellime sounkadehde kan. Eri ma soh, a rahnwet rahn en nohno, I en kak inoukihong Kauno me I pahn pwurala oh kapwaiada inou wet. Eri a ong riei seri kan, ia atail kapin kalahngan de ia atail kisakis ong atail nohno kan? Pwehki mahseno ketihtihki de mie koul pwoat me lokaiahn koulo patohwan, ma sohte nohno, I sohte pahn mie rahnwet. De ma sohte nohno ih pahpa, I sohte pahn mie rahnwet. President en Amerika, Abraham Lincoln, pein ih mahsanih oh patohwan, ma sohte nohno, I sohte pahn wia kaun en wehi men de president en wehin Amerika. A pwehki penou oh influence, motivate en ei tungoal nohno me kahrehiong ie ei wia president en Amerika. nan eh tungoal mwehi de sapwellime mwehi ansou maing ko, me pwetepwet, aramas pwetepwet oh toantoal sohte kak ehupene. Serihn sukuhl toantoal, me toantoal sohte kak iang pwoas en weren serihn me pwetepwet kan. Oh re pil sohte kak iang sukuhl nan sukuhl me me pwetepwet kan sukuhl ie. Eri iei president menet, Abraham Lincoln, me kapatapene, kadokepene, oh sohla me toantoal, oh sohla me pwetepwet, ahpw epwel para pohn ahi peiteieu de pahrek. Eri maing ko, kitail seri kan, wasa me kitail patopato ie, I peki emenemen kitail en uhda oh patohla oh pwoalehdi nohno oh patohwan, kalahngan en komwi, ino, pwe ma sohte komwi, a sohte ngehi. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen oh ketin koasokiehdi nan ehuehu kupwur, ahpw mehlel ong kitail seri kan. Peren en rahn en nohno, de rahn sarawi en nohno. Amen. Sohte pahn.